Pamiarsa, nepet ring rahina Buda Kliwon Wuku Sinta, umat Hindu mikelingin rahina suci Pagerwesi. Pamekas ring Kabupaten Buleleng, mikelingin Pagerwesi kamargiang ageng pateh sareng rahina Galungan wiadin Kuningan. Daweg galah semeng, umat Hindu ring Buleleng sampun ngaturang sembah pangubaktian Pagerwesi, inggihan ring paumahan, sanggah, mrajan, utawi pura kahyangan. Kahanan puniki ketah kapanggih ritatkala mikelingin Pagerwesi, Galungan, saha Kuningan. Mabinayan sareng wewidangan tiosan ring Bali, krama Hindu ring Buleleng ngamargiang Pagerwesi pinaka edan ring rahina Saraswati, ngawit saking rahina suci Saraswati, kalanturang Banyu Pinaruh, raris Sabuh Mas ring rahina Soma, tur puput ring rahina Pagerwesi. Manut Wakil Rektor 2 Institut Empu Kuturan Singaraja, Ida Bagus Wika Krisna, kasemertinin Pagerwesi antuk galah mikelingin aji pangweruhan, sapisanan, cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Raris ring Pagerwesi, kaulengang manah bakti majeng Sang Hyang Paramesti Guru, pinaka sunar aji pangweruhan sajeroning kauripan. Di Buleleng, ini, pemujaan terhadap Sang Hyang Paramesti Guru, Hari Raya Pagerwesi itu memang dirayakan secara cukup besar ya, secara khusus. Ini artinya menunjukkan bahwa masyarakat Bali Utara sangat menghargai dan juga sangat memuja dan betapa pentingnya kehadiran seorang guru dalam kehidupan keseharian kita. Tanpa guru, maka kita tidak akan pernah mendapatkan pengetahuan. Tanpa seorang guru, kita tidak akan mampu menjalani kehidupan ini secara baik. Tios ngaturang bakti ring pura, krama Buleleng taler nglaksanayang tradisi munjung, inggih punika banten punjung ring setra katur majeng keluarga sane sampun palatra sadurung ngamargiang upacara ngaben. Tios punika, tradisi munjung kabuatang ring kauripan sosial spiritual kramane, sakadi cihna rasa bakti, panghormatan, tur bakti majeng leluhur, saha nincapang karumaketan rasa manyama braya. Dalam beberapa tradisi, memang tidak semuanya umat Hindu itu melakukan upacara ngaben atau pelebon ya, memukur. Jadi biasanya ada beberapa masyarakat itu memang masih ditanam dan lain-lainnya. Jadi tradisi itulah yang berkelindan dengan tradisi pemujaan kepada Sang Hyang Paramesti Guru. Sehingga biasanya umat Hindu akan datang ke setra-setra ketika memiliki leluhur ataupun orang tua atau sanak keluarga yang belum diupacarai, yang belum dipelebonkan. Banten punjung ketahnyane madaging nasi, saur, kacang, tum ayam, sanganan, jaja uli miwah tape, buah, biu gancan, saha ajengan sane kasenengin sang palatra. Yasri Yuli, Bali TV.